Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Cek, cek, cek. Satu, satu, cek, satu, dua, cek. Satu, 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 cek. Satu, dua, satu. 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 Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Jadi sebenarnya kalau kita memperhatikan kehidupan kita pada saat ini, kita ini sangat kaya sekali. Kalau lahir pun kita dulu, lahir ke dunia tidak ada orang yang membawa emas 1 gram, tidak ada. Salam mejuah-juah man banta kerina. Ope lenga si benaken kebaktinta, ipersingeti kami man banta kerina, baik perpulungen kami si rumah kerina. I jenda kenca dung kari kebaktinta, maka ola terkeri lebe si darat-darat i bas live streaming enda. I jenda kari panitia Paskah ngomongken pemenang i bas perlumban TikTok bage pe ngerengget ras si debanna. Jadi man banta kerina, gelah ola kari kenca dung kebaktin, enda me kari si man banta, gelah tetap kita bas live streamingta. Bujur. Jadi mari sibenaken dage kebaktinta bas wari si sendah. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 126, siendeken kari ayat sada ibabai song leaderta. Mari ras kita tutup. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man bandu, Tuhan, erkiteken igejapken kami tuhu-tuhu lias ras perkuah atendu si tetap nemani kami, seh pe Tuhan, enggo ka kami taruhkenndu ku gerejandu enda, alu lit i bas keadaan mejuah-juah. Tuhan, sitik nari ate kami menaken kebaktin kami, emkapken kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, e maka Kam si masu-masu kari Tuhan, i bas kebaktin kami enda, terlebih man kembahenndu pendeta kami si maba khotbah, emkap Pendeta Krismori Beru Ginting, Kam si masu-masu Tuhan, Kam si masu-masu persikapenna, gelah banci pe katandu banci pesehna sentudu ras peratenndu. Bage pe si liturgi, si babai diaken kami, Ende Iman Ginting Tuhan, enda pe Kam si masu-masu i bas persikapenna pe Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas liturgi enda pe banci dalankenna sentudu ras peratenndu saja. Pasu-pasundu pe kami kerina si lit i bas ruangen enda, terlebih man perpulungen kami si lit i rumah. Kam si masu-masu Tuhan, bas kerina, bas gundari enda pe Tuhan, multimedia, peralatan si pakeken kami pe, rikut jaringan pe, Tuhan si masu-masu, gelah arah e pe banci pesikap i bas acara kebaktin kami enda. Lingkungen enda pe Tuhan, serahken kami ku tanNdu, Kam si masu-masu, gelah la maba banci ia maba kedamen i bas kehadiren kami bas paksa enda. Endam Tuhan, toto sembah kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. I bas kata penaruh, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksa pe pagi bengket me kita Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngelakoken keselamaten si enggo isikapken man banta. Perpulungen pindoken tedis. Gundari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 126, siendeken bagian kedua. Votum. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai atena ibahanNa. Masmur 115 ayat 3. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 85 ayat si pemena ras si peduaken, I Surga Kesenangen E. Perpulungen kundul kam. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Sekali sibacaken secara responsoria. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen. Jenari nangkih ku Surga Ia, enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitap Ende-enden 393 ayat si pemena, Surga nari aku itatapNdu. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminan si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus? Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitap Ende-enden 436 ayat si pemena ras si peduaken, "Kuakuken kerina salahku." Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken dahi kam, i bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu." Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Johanes 14 ayat 2 ras 18. Sipuji Tuhan, si mpetetap ukurta alu ngendeken Kitap Ende-enden 75 ayat si pemena, tetapkenlah ukurta. Pulungen kundul kam. Sibegiken sada persembahan pujin i bas panitia Paskah nari. Bujur sikataken man panitia Paskah, terpuji Tuhan rasa lalap. Ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Epesus 1 ayat 15 seh 23, siogeken kari secara antiponal. Kami kari si diberu i bas ayat ganjil, man bandu kerina kam si dilaki bas ayat genap. Epesus 1 ayat 15 seh 23. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam, mari kita si diberu kerina mbacakenca. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Kuasa Kristus e dauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, i bas wari si sendah. Ersembah kami man Tuhan, ipuji kami Kam, Tuhan. Janah genduari seh paksana kami ndengkehken KataNdu. Tek kami maka kuasa Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina. Segelah alu meteruk ukur, Tuhan, kami megiken KataNdu, ngangkaisa, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami si tep-tep warina. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, demi alu kuasa Kesah Si Badia, kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, ngasup nehken KataNdu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, i bas wari si sendah banci ras-ras kita kerina, subuk i bas gereja nari bage pe i rumah-rumah nari, i japa nari pe kita banci ras-ras kita mperingeti kenangkihen Kristus ku Surga. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata sisehken man banta i bas Lukas 24. Lukas 24 ayat 44. Lukas 24 ayat 44 seh ayat 53. Ya. Lukas 24 ayat 44 seh 53, iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina Kata Dibata. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga, e me, kerina si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa, ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur, enggo jadi kap." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran. Janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibabai Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e. IangkatNa Ia ku Surga, nembah erjimpuh kalak e man baNa. Jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem, gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Terjeng jenda, oratenta i bas Lukas 24 ayat 44 seh 53, alu tema si nisehken man banta kerina, "Kam me jadi saksi." Kam me jadi saksi. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Lukas 24 ayat 44 seh 53 enda. Enda nuriken kerna kuga Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajar tupung paksa si e. Adi sioge ia menaken i bas ayat 36. Kuga Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajar. Kai si jadi? Ya. I bas ayat 37, banci siidah, sengget dingen mbiar kalak e iakapna maka ia ngidah begu. Ya. Ternyata dalam rasa takut, rasa cemas, Yesus yang sudah berkali-kali memperlihatkan dirinya kepada murid-murid, enggo cidahkenNa. Enda petelu kaliken Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajar. Dia menampakkan dirinya kepada murid. Sebelum dia menampakkan dirinya kepada murid dalam ayat 36 ini sampai 53, dia sudah menampakkan dirinya kepada murid-murid ketika perjalanan ke Emaus. Em si ituriken tupung paksa si e. Ya, mbiar ia. Iakapna begu. Yesus tiga kali menampakkan diri kepada murid-murid. Sebenarnya dia mau mempersiapkan. Si pemena banci siidah, kuga Jesus mempersiapkan ajar-ajar jadi saksi Kristus. Dia mau mempersiapkan para murid menjadi saksi-saksi Tuhan. Itu yang pertama yang hendak dia lakukan ketika dia menampakkan diri kepada para murid-muridnya. Ya, dia mempersiapkan para muridnya supaya siap bersaksi tentang Kristus bagi banyak orang, sehingga ia menampakkan diri, cidahkenNa. Dia menampakkan dirinya kepada para muridnya supaya murid percaya akan apa yang Yesus sudah sampaikan ketika dia masih bersama dengan para murid, bahwa dia akan menjalani penderitaan. Dia harus mati di kayu salib. Dia mati, dia bangkit. Ya, buktinya dia memperlihatkan dirinya kepada para murid itu. Supaya murid menjadi saksi-saksi Kristus. Oleh karena itu memang sungguh-sungguh dipersiapkan. Untuk bersaksi tentang Tuhan, dipersiapkan. Ya. Para murid yang ada dalam ketakutan pada waktu itu, Yesus menampakkan dirinya kepada para murid supaya mereka percaya. Dan mereka yakin apa yang sudah Yesus sampaikan kepada mereka sebelum Yesus mati disalibkan. Dia sudah mengatakan penderitaannya, dia sudah mengatakan kebangkitannya. Dia sudah menceritakan itu semuanya. Itu sudah digenapi oleh Tuhan Yesus. Bahkan apa yang disampaikan para nabi, ya, maka nina ndai, kerina isi si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa, ras surat nabi-nabi bage pe i bas Mazmur, enggo jadi kap. Jadi Tuhan Yesus sudah menggenapi apa yang disampaikan dalam nubuat, dalam kitab Perjanjian Lama, dan dia menggenapi apa yang dia sudah sampaikan kepada para murid, supaya murid semakin yakin, semakin teguh, semakin kuat hatinya untuk bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ituriken Jesus kerina e, Segelah kai pang ajar-ajar e nuriken kerna Yesus Kristus man nterem jelma. Ajar-ajar pang ersaksi kerna Tuhan. Ya, menyerukan seruan pertobatan. Ya, gelah ulanai nggeluh i bas dosa. Tidak lagi menjadi manusia-manusia lama, hidup di dalam dosa, hidup di dalam kejahatan. Itu yang harus diserukan nanti kepada banyak orang. Ya, itu yang akan diserukan para murid kepada banyak orang. Dalam kitab Kisah Para Rasul kita bisa membaca, ya, Kisah Para Rasul 2. Setelah Yesus naik ke surga, Roh Kudus turun, para murid bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Simon Petrus bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang tanpa rasa takut lagi. Padahal awalnya dia menyangkal, "Labo aku ajar-ajarna," telu kali isangkalna Yesus. Tapi akhirnya dia berani bersaksi tentang Tuhan dan banyak orang memberi diri dibaptis. Em si ate Tuhan Yesus mempersiapken ajar-ajarna e, segelah banci jadi saksi-saksi Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kedua, apa yang hendak disampaikan dalam Lukas 24 ayat 44 sampai 53 ini, ya, Yesus mengutus dan memperlengkapi murid-muridnya, mengutusnya, ya. Ya, tadi dipersiapkan, sudah dipersiapkan dengan sungguh-sungguh, kemudian mengutusnya. Ya, isuruhna ersaksi tentang Tuhan. "Pergi, jadikanlah semua bangsa muridku. Pergi." Ya, bersaksi tentang Tuhan. Dan ketika dia mengutus, ya, dia memperlengkapi para murid juga. Iutus jadi saksi Kristus janah ibereken kuasa, kai si ikataken i bas ayat 49. "Janah aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken Bapangku, tapi arus itimaindu i bas kuta enda, seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Diberi kuasa. Ya, jadi ketika Tuhan memilih kita untuk melakukan pekerjaannya, untuk bersaksi tentang Dia, Dia tidak membiarkan kita sendirian bekerja, tidak. Tapi diberinya kuasa. Luar biasa, ya, Tuhan berikan kuasa. Jadi menjadi saksi Tuhan yang penuh kuasa. Karena apa? Tuhan yang memperlengkapi kita untuk menyaksikan tentang Tuhan bagi banyak orang. Itu yang disampaikan oleh Yesus kepada para murid. Iberekenna kuasa man ajar-ajar e, bage pe man banta kerina kalak si erkiniteken man Tuhan. I bas ayat 50 seh 53, i jenda ituriken kerna kenangkihen Kristus ku surga. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kenangkihen Jesus ku surga, em penggenapen kai si enggo inubuatken Dibata i bas padan si ndekah. Dia naik ke surga. Dan ketika Yesus naik ke surga, nina, iangkatna tanna, janah ipasu-pasuna kalak e. Ini adalah bukti bahwa Tuhan tidak meninggalkan kita sendirian di dunia ini. Dia memberkati setiap kita untuk menjadi saksinya. Ya, asum ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku surga. Dan para murid yang menerima berkat Tuhan itu ikataken maka meriah kal ukurna, sukacita di dalam Tuhan, ermeriah ukur. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas kita mperingeti kenangkihen Kristus ku surga, arus lit keriahen ukur, ada sukacita dalam hidup kita. Menjadi orang-orang yang bersukacita, tidak lagi dikuasai amarah, tidak lagi dikuasai emosi, tidak lagi dikuasai kesombongan, tidak lagi dikuasai oleh roh-roh yang membawa kita kepada dendam. Ya, karena kita sudah diberikan kemenangan. Ya, Yesus naik ke surga, Dia memberkati kita, memampukan kita untuk bangkit, mengalami kemenangan bersama dengan Dia. Kita tidak lagi hidup dalam kehidupan manusia lama. Tetapi jikalau masih ada kesombongan, masih ada iri hati, masih ada dengki, masih ada egoisme, kita bukanlah orang-orang yang mengalami kemenangan bersama dengan Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, e si isehken Paulus man perpulungen si lit i bas Epesus. Ini contohnya. Epesus 1 yang kita baca tadi dalam ayat bacaan kita, ya. ayat 15 sampai 23, berdoa Paulus. Ya, pertoton Paulus kerna perpulungen i Epesus, si erkiniteken man Tuhan, dingen erkeleng ate man kerina anak-anak Dibata. Ini adalah salah satu contoh seorang saksi Kristus. Ya, dia bukan berasal dari orang-orang yang baik-baik saja, tidak. Dia punya masa lalu kehidupan sebagai seorang penganiaya orang percaya kepada Tuhan. Tetapi ketika dia mengalami perjumpaan dengan Tuhan, ya, kegeluhenna ipelimbarui. Sehingga meskipun dia dalam penjara, tetapi dia tetap dapat mendoakan orang-orang yang dia layani. Perpulungen si lit i bas Epesus. Dia berdoa bagi jemaat yang ada di Epesus, si erkiniteken man Tuhan, dingen erkeleng ate man kerina anak-anak Dibata. Nampak ya perubahan hidupnya dari seorang penganiaya menjadi seorang pendoa. Ya, menjadi seorang pendoa. Ikataken, "Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus dingen erkeleng ate man kerina anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam." Bersyukur kepada Tuhan oleh karena orang lain yang beriman teguh kepada Tuhan. Bersyukur, ngataken bujur man Tuhan. Dan menjadi seorang pendoa, e maka ndai, i bas Lukas 24 ayat 53 nina, gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas rumah pertoton. Artinya, orang yang menjadi saksi Kristus punya persekutuan yang baik dengan Tuhan. Menjadi seorang yang pendoa, bukan hanya di rumah Tuhan, tetapi juga di dunia ini. Oleh karena itu, Paulus mendoakan jemaat yang ada di Efesus. Ada tiga hal yang dia sampaikan dalam doanya kepada Tuhan. Ya, ada tiga hal yang disampaikan oleh Paulus doanya kepada Tuhan. Yang pertama dia katakan, ya, kai nina, gelah Tuhan mereken kesah kepentaren man perpulungen i Efesus. Ternyata seorang yang bersaksi tentang Tuhan adalah seorang pendoa yang mau berdoa, tidak hidup hanya untuk dirinya sendiri. Tidak. Bukan orang yang egois, yang hanya mementingkan dirinya sendiri. Tidak. Paulus tidak sedemikian. Jemaat Efesus tetap dia kasihi. Mungkin saja mereka menghadapi tantangan, persoalan, pergumulan hidup. Paulus mendoakan jemaat yang ada di Efesus dan meminta kepada Tuhan supaya diberikan roh hikmat. Ya, roh hikmat. E maka dikune misalna, lit temanta sada kiniteken, la bagi ukurta, totokenlah. Ula ka sicakapken man kalak, "Oh, si anu ah, enggo erkiniteken man Tuhan, tapi la teridah i bas perbahanenna," ninta ka. La banci bage. Hari ini diperlihatkan kepada kita betapa Paulus mendoakan jemaat yang ada di Efesus dan meminta supaya Tuhan memberikan roh hikmat kepada jemaat yang ada di Efesus. Dia mendoakannya, totokenlah. Yang kedua, dalam ayat 18, kai si isehken Paulus i bas pertotonna man Dibata guna perpulungen si lit i bas Efesus nina, gelah Tuhan nalangi pusuh peraten, gelah terang pengangkan kerna Dibata ras katana, supaya mereka semakin mengenal Tuhan dan firman Tuhan itu semakin jelas mereka pahami dan hidupi dalam kehidupan mereka. Luar biasa kap. Mendoakan orang lain juga supaya mereka semakin mengenal Tuhan. Ya, banci jadi, ya, ntah lit temanta si nina enggo erkiniteken man Tuhan, tapi la bagi ukurta. Doakan. Luar biasa, memang petembil kal rusur kata Dibata e ras doni enda, di doni enda me. Bage adi la pas man kalak man banta. Kalau orang berbuat jahat kepada kita, boleh balas, silahkan membalas. Itu dunia. Tetapi ini tidak. Doakan nina. Totoken. Pengajaren kata Dibata man banta. Kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi saksi-saksi Tuhan. Gelah Tuhan nalangi pusuh peraten. Gelah terang pengangkan kerna Dibata ras katana, enda si peduaken ya. Si peteluken kai pertoton Paulus. ayat 19 seh 23 i bas Epesus enda ndai, gelah ieteh perpulungen kerna belinna kuasa Dibata erdahin i bas kalak si tek man Kristus, supaya jemaat tahu betapa besarnya kuasa Tuhan. Ya, supaya jemaat tahu betapa besarnya kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Karena itu, ya, i bas kita mperingeti kenangkihen Kristus ku surga. Ya, i bas invokasio ndai ikataken maka i surga kap Dibatanta. Mazmur 115 ayat 3 me. I surga kap Dibatanta, idahikenna kai atena ibahanna. Artinya, sesuai dengan kehendak Tuhan, apa yang Dia lakukan dalam hidup kita. Ketika kita berdoa pun, ketika kita memohon, meminta kepada Tuhan, Tuhan yang tahu seturut dengan kehendak-Nya apa yang kita butuhkan. E maka wari si sendah situhuna i bas GBKP ikataken sebagai prapekan doa. Jadi tidak lagi hanya pekan doa satu minggu mulai hari Minggu, tetapi 10 hari berdoa. Mulai prapekan doa hari ini, malam ini, nanti akan dibagikan materi kebaktian prapekan doa di keluarga masing-masing. Ngajuk kita gelah jadi kalak si ertoto, menjadi saksi Kristus juga adalah menjadi seorang yang berdoa bagi banyak orang. Iya, bukan hanya pergi ke sana kemari bersaksi tentang Kristus, harus percaya Kristus baru selamat. Oke, e pe penting, karena itu memang yang Yesus sampaikan dalam Matius 28 ayat 19 sampai 20. Tapi ertoto pe penting. Berdoa juga penting, menjangkau dunia melalui doa. Ya, melayani Tuhan melalui doa, itu juga bisa kita lakukan dalam hidup kita. Oleh karena itu, dalam kehidupan setiap orang yang percaya kepada Tuhan, jadilah saksi Tuhan bagi banyak orang. Ya, si peduaken, saksikenlah maka Jesus me dalan keselamaten. Saksikan, mari bersaksi tentang Tuhanlah jalan keselamatan. Bukankah itu yang dilakukan oleh, ya, tokoh-tokoh iman dalam Alkitab, mempertahankan iman mereka kepada Tuhan meskipun banyak tantangan yang mereka hadapi? Rasul Paulus misalnya, Stefanus yang harus sampai mengorbankan dirinya martir untuk Berita Si Meriah seh man banta. Ya. Saksikenlah kerna Tuhan arah pengerananta si mabai keriahen ukur. Jadi jumpa kita ras temanta, ras kalak si deban, ngidah ayota saja enggo meriah ukurna. Ceda me ia, jumpa kel aku ras ia, meriah kel ukurku. Ula sempat enggo ka sidah temanta, ah, aku la pedah ku jah gia. Je anak ndai. La meriah ukur. La meriah ukur. Je anak ndai aku la ni pedah ku jah. La bage. Ya, seorang saksi Kristus. Dalam peringatan kita memperingati kenaikan Kristus ke surga, i bas pengerananta, i bas perbahanenta, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ku japa pe kita banci maba keriahen ukur, membawa damai sejahtera, membawa sukacita baik dalam keluarga. I bas jabunta, ula kari mbiar anak-anakta, ah, mulih sekali bapa, mulih sekali nande, uga pe merawa naring, ngucap pun ia leben. Merasa takut melihat kita orang tuanya pulang. Minggu, gawat si bage. Tapi ketika orang tuanya pulang ke rumah, "Ih, bapangku, nandengku enggo mulih sekali, uga pe meriah naring." Bage ka pe ras temanta si deban, ketika melihat saudara-saudari kita yang lain, kita bersukacita. Ya, mesti jumpai. Ula ka ngidah ayota, erlatihna ukur kalak. Ya, banci jadi kap bagenda. Misalna aku sangana melala kal perbebenku. Kuarapken kal ndai jumpa ras kam, ergegehna aku. Ilang. Jumpa ras kam, misalna. Piah dungna, ersakitna aku. Enggo gawat. Ya, tapi jumpa ras kita, mabai keriahen ukur. Kiniersadan. Sebab melala kal dahin-dahin si banci dahiken kita i bas kiniersadan. I bas keriahen ukur, ernahangna dahin-dahin e si dahiken kita. E maka jadilah saksi Tuhan pe arah pengerananta, arah perbahanenta. Bage pe, saksikenlah kerna Tuhan, i bas kita enggo gejapken penampatNa. Kita sudah merasakan pertolongan Tuhan dalam hidup kita, misalnya ya, dalam menghadapi pandemi. Apakah ketika sakit penyakit yang kita alami, saksikan juga bahwa Tuhan sudah menolong, menguatkan, menyembuhkan kita, memberikan pemulihan kesehatan bagi kita. Saksikanlah. Ula kataken, "Ih, jah ndai, sakit bagi kami. Dua wari, enggo dilu Dibata," la banci bage. Ya, tapi saksikanlah. Megegeh kam, ya. Ertoto kita. Ya, tek kita kuasa Dibata si mpepalemkensa kam. Aku pe pernah marenda sakit. Ya, tapi kugejapken kuasa Dibata. Menjadi saksi Tuhan. Saksikan. Jangan takut-takut. Saksikanlah, bersaksi tentang Tuhan. Bukan hanya di dalam gereja ini, tetapi di luar. Adi bas gereja enda me bersaksi di dalam terang. Bersaksilah kepada dunia. Man nterem jelma yang tentu saja harus dimulai dalam persekutuan ini. Kuga kita banci ersaksi, ndarat dikune i bas pe kita la banci jadi saksi Tuhan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Jadi sekalak saksi-saksi Tuhan pe tetap setia ertoto, tetaplah setia berdoa. Minggu yang lalu, minggu ertoto ya. Tetaplah setia berdoa, membangun persekutuan yang baik dengan Tuhan, sehingga kita sanggup menjadi saksi-saksi meskipun banyak tantangan, banyak pergumulan yang kita hadapi, tapi Roh Kudus memampukan kita. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo dengkehken kami. I bas kami mperingeti kenangkihen Kristus ku Surga, segelah kami tetap banci jadi saksi-saksi Tuhan, i japa pe kami ringan. Kami maba keriahen ukur. Kami nehken berita keselamaten si tentu e teridah arah kata rikut perbahanen kami kerina anak-anakNdu si erkiniteken man baNdu saja. Bujur Tuhan, pengasup kami tetap ersaksi kerna Kristus man nterem jelma. I bas gelar Tuhan kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari raduken kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidengkehken sada persembahen ende-enden pujin i bas kerina perpulungenta GBKP Runggun si Telu Sada alu judul lagu Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la bedana. Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarna. ibere Dibata man banta. Kesah kepe ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus. Gelarna, ibere Dibata man banta. Paksa kita nehken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli ola rahan-ahan, nah kedamen junjurken Tuhan. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka. Sabap nehken si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Min sikeleng-kelengen kita kerina. Ibere Dibata man banta. Ibere Dibata man banta. Genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1 seh 2. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 194, Senang Adi Ras Jesus. Senang adi ras Yesus. Adi ras Yesus. Si dailah jenda kita dame. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, si enggo ncidahken kuasaNdu i bas kegeluhen kami kerina manusia. Arah kegeluhen Yesus Kristus i doni enda, kiniseran si idalanina, kematen Kristus, kekekenna, bage pe i bas kenangkihenna ku Surga. Enda ncidahken maka Kam, Tuhan, si erkuasa i doni enda bage pe i Surga. E maka sampati kami kerina anak-anakNdu si erkiniteken man baNdu, Tuhan, ngasup tetap jadi saksi-saksi Tuhan i japa pe kami ringan i bas geluh kami. Jadi saksi-saksi Tuhan meritaken kerna keselamaten i bas Tuhan Jesus man nterem jelma. Jadi saksi-saksi Tuhan i bas perbahanen geluh kami. Jadi saksi-saksi Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Bapa, tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami kerina banci jadi saksi Tuhan. Terlebih Tuhan, ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami enda, Indonesia si ikelengi kami. Si tupung paksa genduari i belang-belang negara kami enda ras doni enda pe. Radu ras kami mperingeti senina dingen turang kami mperingeti Hari Raya Idul Fitri. Kami mperingeti kenangkihen Kristus ku Surga. Tuhu enda kerina i bas peraten Tuhan maka banci jadi. Alu bage Tuhan, sampatilah kami kerina i bas kinierbagen kami warga negara Indonesia enda, kinierbagen kiniteken, kinierbagen suku budaya kami. Tetap banci saling sikeleng-kelengen, saling menghormati, segelah maka kegeluhen kami enda pe lit i bas dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. Tek kami, Tuhan si nampati kami kerina, nampati pemimpin-pemimpin bangsa kami enda subuk i bas tingkat pusat seh ku daerah-daerah, terus ertanggung jawab ndahiken tugas-tugas pelayanenna mabai negara kami enda ku bas dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe i bas tantangen erkiteken pandemi COVID-19, enggo setahun lebih kami nggejapken perbeben enda, Tuhan, tapi arah e erlajar kami kuga ngkelengi kegeluhen kami, kuga tetap megenggeng, kuga tetap banci njagai kesehaten kami alu mehuli, toto ras pengarapen kami, Tuhan. Segelahna bangsa kami enda pe banci mentasi perbeben erkiteken pandemi enda alu mehuli. Sehat-sehat, dame sejahtera kami kerina i bas pasu-pasu Tuhan. Totoken kami pe, o Bapa kami si ni Surga, kerina gereja-gereja Tuhan si ni japa pe ringan si mperingeti kenangkihen Kristus, banci pe lit i bas dame sejahtera. Mungkin lit pe si nggejapken tantangen perbeben kegeluhen, pengarapen kami Tuhan si mpegegehi, Tuhan si masu-masu, segelah ngasup mentasi kerina kiniseran i bas kuasa Tuhan. Ngawani perpulungen Tuhan i tengah GBKP Runggun si telu sada enda pe. Tek kami bekas pasu-pasuNdu i bas kerina dampar kegeluhen, sehat mejuah-juah, jadi saksi Kristus man nterem jelma, tetap lit i bas kinirsadahen, tetap lit i bas sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten i bas baban geluh tep-tep wari. Bage pe si lit i bas keadaan sakit, tek kami Kam si mereken pemulihen kesehaten si sempurna, Sakit penakit kai pe si nderpa kami, Tuhan, pepalemkenlah, o Bapa. Kam tetap pe si ncukupken kerina kebutuhen kegeluhen kami, si masu-masu usaha pencarin kami, seh maka banci dalani kami kegeluhen kami alu mehuli erkiteken Tuhan. Bujur Bapa, Kam masu-masu kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken i tengah runggun enda. Tetap ersada ukur i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, bage pe kerina keluarga sehat mejuah-juah. Pengurus PJJ, pengurus kategorial Mamre Moria Permata KAKR Saitun, guru-guru KAKR ras kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetap sehat mejuah-juah i bas pasu-pasuNdu. Pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan, enggo pepulung kami persembahen kami. Alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si gejapken kami. Bujur pe isehken kami man baNdu, i ja panitia rangkaian Paskah si enggo mengkoordinir kerina acara rangkaian Paskah kami seh pe ku acara kami mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga banci erdalan alu mehuli, amin gia tantangen kami la banci kami jumpa mempersiapkensa kerinana. Tek kami Kam si masu-masu panitia rangkaian Paskah kami. Tetap sehat, sukacita i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. La lit sada si metahat i bas Tuhan, i bas dahin-dahin si ilakoken alu mehuli, bekas pasu-pasu Tuhan, i bas wari si sendah pe banci ilakoken kebaktin mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga alu mehuli erkiteken Tuhan. Kam si masu-masu kerina panitia rangkaian Paskah kami, Tuhan. Tetap semangat i bas ndahiken dahin Tuhan, damai sejahtera, sehat mejuah-juah, ras kerina isi jabuna. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ateNdu si igejapken kami. Tuhan, Kam si masu-masu kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Endam toto sembah kami, sisehken kami man baNdu. I bas pertoton pemindon kami ras persembahen si enggo sisehken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sabap geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 162, bagin si pemena. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, Bapa, ras permen Kesah Si Badia, ras kita kerina, kita kerina. Amin. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Man bandu perpulungen, enggo banci kam kundul. Situtup lebe kebaktianta enda maka kari silanjutken i bas acara rangkaian Paskahta. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan Dibata kami. I ja Tuhan, i bas kami mbenaken seh pendungina kebaktian kami, i bas kami mperingati kenangkihen Yesus ku Surga, kerinana enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, i bas katandu si enggo isehken pendeta kami man kami. Pasu-pasundu katandu enda Tuhan, bahanlah kesahndu si badia, si mereken pengertin man kami ras pengangkan man kami, gelah arah kata si ialoken kami Tuhan, i ja kami banci menjadi saksi-saksi Kristus i tengah-tengah kegeluhen kami. Bahanlah Bapa, maka kata si enggo ialoken kami bas wari si sendah Tuhan, kerina ngawan-ngawan perpulungen Tuhan, banci makekenca i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Bapa, bage pe Tuhan ertoto kami kerna pendeta kami si enggo nehken katandu, pendeta kami, Pendeta Krismori Beru Ginting. Kam tetap si masu-masu pendeta kami enda Tuhan, berekenndu kesehaten man bana. Pasu-pasundu ia sada keluarga Tuhan, gelah arah keluarga pendeta kami enda pe Tuhan, banci reh teremna kalak si nandai Tuhan, janah banci pe Tuhan pendeta kami enda melayani tengah-tengah runggun kami enda alu mehuli. Ertoto kami Tuhan kerna naras ras anak-anak pe Bapa. Kam tetap si masu-masu Tuhan, berekenndu tetap ukur si mehuli Bapa, bage pe si banci nampati pendeta kami enda i bas pendeta kami enda nehken pelayanan i tengah-tengah runggun kami enda. Kam si masu-masu anak kami Epan ras Gita Tuhan, gelah i bas pertumbuhenna pe ras persekolahenna Bapa, tetap Tuhan si masu-masu ia. Bage ka pe Tuhan, kerna liturgos kami, diaken kami Nande Iman Ginting. Kam tetap si masu-masu diaken kami enda Bapa. Pasu-pasundu diaken kami enda i bas tengah-tengah kegeluhenna Tuhan. Gelah arah tengah-tengah kegeluhenna pe Bapa, banci tetap ia jadi berkat man kalak si nterem. Kam si masu-masu naras, anak, permen bage pe kempu Bapa. Gelah arah tengah-tengah keluarga diaken kami enda pe Tuhan, banci menjadi terang ras garam i tengah-tengah lingkungen bage pe i tengah-tengah gereja kami enda. Bujur Bapa, bage pe Tuhan kegeluhen kami i bas wari si sendah, Kam tetap si masu-masu kami Tuhan, gelah kai pe kari kerina si lakoken kami Tuhan, banci si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina kekelengen Tuhan, si enggo banci ikut muat bagin i bas wari si sendah i bas kebaktian kami enda. Song leader, organis kami, anak-anak kami tim multimedia, ras kerina kami si ikut terlibat i bas kebaktian enda Bapa. Kam tetap si masu-masu kami kerina Tuhan. Gelah arah pelayanen si lakoken kami bas wari si sendah Tuhan, kami enggo banci ngelayani Kam, janah terpuji gelar Tuhan. Enda me sembah toto kami, Bapa, alemindu kami kerina i bas salah dosa kami, gelah banci kami igelari anak-anakNdu. Reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Jadi, man banta kerina ngawan perpulungen, ipersingeti kami mulihi, ula be kita ndarat i bas channel YouTube-ta i bas rumah nari, ate panitia rangkaian Paskah i tengah-tengah runggunta enda, atena momoken kerna pemenang TikTok ras bage pe ngerengget si ilakoken tengah-tengah gerejanta enda. E maka sabar kita. Bage pe man kita kerina orang tua, ipersingeti kami makana kebaktian anak KAKR i bas peringati kenaiken Yesus ku surga untuk anak kelas balita ras kecil ibenaken i bas jam 11, kari si ikuti link i bas moderamen nari. Bage pe man anak kelas tanggung ras remaja ibenaken i bas jam 12 ciger wari enda. Enda momo man banta, bujur. Jadi, pendeta ras liturgos enggo banci kam kundul, man bandu panitia bage pe ketua runggun kami atas nama runggun, enggo banci kam ku lebe enda guna nehken pengumumen bage pe kata, bujur. Jadi aku lebih ketua ngerana. Shalom, selamat wari memperingati hari raya kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Jadi, sehat mejuah-juah kita kerina. Kam pe si rumah bage pe si jenda kerina, sehat mejuah-juah kita kerina. Bas wari sendah, panitia serangkaian Paskah enggo erbahan keputusen alu litna perlombaan TikTok bage pe rengget Mazmur 23. Bas sada enda, apai pe kam kari si pemenangna, si pemenang kataken kami, selamat man bandu. Tuhan terpuji arah perbahanenndu. Bage pe kami atas nama runggun Situru Sada ngataken man bandu panitia serangkaian Paskah, kubahanndu mehuli, kubahanndu acara lit warna tahun enda. I bas penanda nari, i bas Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengharapan, bage pe Paskah, seh asa gundari Hari Raya Kenaikan Isa Almasih. I jenda kataken kami bujur melala, i ja kelatihenndu, Tuhan ersimulih man bandu. Ula kam erleja-leja, mungkin bas suasana bagenda, komunikasi perbahan la tatap muka, mungkin kurang baik, tapi kerina banci erdalan alu mehuli erkiteken Tuhan. Jadi, enda me kuakap si banci sehken kami, sekali nari man bandu kerina panitia. Subuk kam si jenda bage pe si rumah, sehken kami bujur, Tuhan si masu-masu kam kerina. Bage pe man banta kerina, ngawan ni perpulungen, tah lenga ita ikut berpartisipasi kal, enda me contoh untuk tahun-tahun si reh, gelah banci reh ulina. Bage pe man bandu serayan Tuhan, sektor Bojong Menteng, sehken kami, maaf, sektor Narogong, sehken kami bujur i bas kerjasamandu ras panitia si enggo mehuli idah kami. Enda pe kataken bujur sekali nari, selamat man bandu panitia, bujur ras Tuhan memberkati. Bujur. Ya, salam mejuah-juah man banta kerina. Si nihamati kami kam ketua runggun, bage pe pandita kami, Bage pe si hamati kami kam kerina, orang tua kami, turang senina, ras anak-anak kami Permata bage pe anak-anak KKR. Kami atas nama Panitia Paskah tahun enda ngataken melala bujur man bandu kerina i bas partisipasi si enggo berekenndu dukungen man kami panitia, gelah acaranta, rangkaian ibadahta pe enggo banci kerina erdalan. Tentuna kami pe panitia melala gendala-gendala, bage pe melala kekurangen si mungkin si ate kami laksaken kami, tapi ntah i ja salahna penempaten kata-kata, bage pe pelaksana acara-acara si bahan kami. Kami panitia bas kesempatan enda mindo maaf man bandu kerina. Tentuna harapen kami maka kerina rangkaian ibadah-ibadah si enggo sibahan kita enda banci tama kemulian, tama pujin man gelar Tuhan Dibata si sembah kita saja. Jadi, bas kesempatan enda sekali nari kami panitia ngataken bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Untuk selanjutna maka bage momo ndai maka sendah me puncak rangkaian acara si ban kami, sendah me si momoken kerina pemenang bage pe laporan kami panitia man banta kerina, man bandu nora kami, persilaken kami. Bujur melala. Puji Tuhan ya. Acarata dari awal rangkaian Prapaskah, Paskah, seh gundari kenangkihen enggo erdalan alu mehuli. Tapi kami pe i bas acara nari mindo maaf kal man banta kerina perpulungen, terlebih ndai i bas video lagu Kekelengen Yesus, lit si kurang. Jadi mohon maaf enda sentabi kal karena teknis. Jadi enda kari ipehuli kami, maka kerina kita si enggo ngirim sange video akan diperbaiki. Janah mungkin pagi sitayangken i bas Facebook ataupun channel GBKP Situsada. Enda labo kesengajaan kami, tapi kami mindo maaf atas nama panitia. Bage pe kami sesi acara ngataken bujur man melala man anak-anak kami ras pe tim multimedia kerina si enggo tuhu-tuhu kal nampati kami acara ya. I bas kerina permainan games-games perlombaan enda pe erkiteken penampat tim multimedia maka kerina pe enda banci erdalan. Jadi tuhu-tuhu kal meriah ukur kami i bas kerjasamanta. Terpujilah Tuhan i bas kerina kerjasamanta si isiban kita. Ras pe mungkin kekurangan-kekurangan si lit bagenda enggo ipersingeti ketua panitia, maka enda sipehuli gelah i bas perayaan-perayaan Paskah berikutna pe ataupun kegiatan-kegiatan i bas gerejata berikutna banci siperbaiki, gelah kerina pe semakin menjadi kemuliaan man gelar Tuhan saja. Jadi i jenda gundari iumumken kami me ise pemenang lomba TikTok, TikTok Situsada Competition ras bage pe lomba ngerenget membaca Alkitab dari Mazmur 23. Simulai dari pemenang TikTok. Dari I bas situhuna harapen kami sange panitia, nterem kita banci muat bagin. Tapi enda idah kami sanga si ndai sampai batas waktu pengumpulan, hanya 12 account yang mengupload di Facebook GBKP Runggun Situsada. Jadi, arah 12 si ngupload enda, sanga si ndai sesuai ras kesepakatan dari awal si isingetken panitia, maka likes itutup i bas tanggal 9 Mei. Jadi, ula kari mamang atendu, adi nindu kari gundari likes, pasti akan sudah berubah juga. Tapi kami panitia enggo senge catat kami, maka seh tanggal 9 Mei senge pengumumenna. E maka gundari pemenang TikTok Competition Situsada juara pertama dengan jumlah likes juara telu. Oke, juara tiga ya. Kita akan lihat bersama-sama juara tiga TikTok Situsada Competition dengan jumlah likes 127 adalah account, ya, Sri Julita Kacaribu, enda grup panitia. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya. Enda pemancing man banta kerina ya. Sebab kami panitia pun berpikir, kok belum ada yang upload ya? Gimana ini ya? Waktu sudah sempit. Jadi kan pasangan kami erbana ke TikTok pemenang enda dan ya, puji Tuhan, ternyata direspon dengan luar biasa dari jemaat. Jadi, imenangken oleh keluarga Pertua Bapak Bunga Ginting dan Nora. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. Roh Kudus turun. Roh Kudus turun. Oke. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya. Dimenangkan oleh keluarga Pendeta Naras November Tarigan. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Roh Kudus turun. Roh Kudus turun. Roh Kudus turun. Haleluya, Dia bangkit. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia naik. Enda memang semoga enda kerina jadi tambah keriahen man banta i bas kita muji Tuhan, ya. Jadi labo hanya TikTok hanya untuk bermain, tapi kita pe banci memuji Tuhan. Jadi gundari kita ku lomba ngerengget membaca Alkitab, lit si masuk ngupload 10 peserta, janah enggo nin kami pe dari jumlah likes terbanyak, e maka juara sada emkapken dengan jumlah likes 82 seh tanggal 9 Mei kemarin. Enda pemenangna si ngupload i bas turang seninata Sainorita Sitepu. Tapi abang Bapa Nopit Sembiring. Juara tiga. Turang senina i bas merayaken rangke Paskah seh ku kenangkihen Tuhan Yesus. I jenda aku ngerengget si buat i bas Masmur 23 nari, ayatna si pemena seh ayat si penemken, bagenda kata Tuhan, Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si merata ipesenang-senangna aku, kempak lau si teneng permalerna, itegu-teguna aku, ipelimbaruina gegehku, ibabaina aku arah dalan si pinter, erkiteken gelarna. Aminna erdalan pe aku arah kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka, sabap Kam kap ras aku, o Tuhan. Ikawalindu aku desken permakan, engkawali biri-biriken ras kayan-kayanna. Iaturkenndu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku ngidahsa desken temu e si merdolat. Ialo-alondu aku alu namaken minak ku takalku, Jenari ielaindu aku alu inemen seh riba-iba. Kueteh maka lalap kam melias kempak aku, kueteh maka tetap atendu keleng man bangku, dingen rumahndu jadi rumahku, kidekah umur geluhku. Bujur melala. Amin. Juara 2 lomba ngerengget membaca Alkitab dari Mazmur 23. Enda imenangken turang Sindinata dengan jumlah like 143, emkapken Ebenezer Limbeng. I jenda kami ngerengget ibuat i bas Masmur 23 ayat 1 seh 6. Bagenda nina kata Tuhan nandangi kita kerina, nandai bapa turang senina. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si meratah ipesenang-senangna aku. Kempak lau si teneng, permalerna itegu-teguna aku. Ipelimbaruina gegehku. Ibabaina aku arah dalan si pinter, erkiteken gelarna. Aminna erdalan pe aku arah kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka. Kam kap ras aku, o Tuhan. Ikawalindu aku, desken permakan kawali biri-biri alu ciken ras kayan-kayanna. Iaturkenndu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku desken temue si medaulat. Alo-alondu aku namaken minak ku takalku. Jenari elaindu aku alu inemen seh riba-iba. Kueteh maka lalap kam melias kempak aku. Kuetehken maka tetap atendu keleng man bangku, dingen rumahndu jadi rumahku, kidekah umur geluhku. Bujur. I jenda. Kita ku juara pertama lomba membaca kitab alu ngerengget. Enda dengan jumlah like si masuk luar biasa ya. Dan enda pesertana memang cukup dari awal sudah mengupload langsung ya videonya. Total likes dengan 165 dimenangkan oleh turang Sindinata Joni Tarigan, tapi Bapak Jusi Tarigan. Isehken kami menda kata Dibata guna pergegeh man banta kerina i bas ndalani wari-warinta i doni si dem perbeben enda. Ibuat i bas Masmur 23 ayatna si pemena seh peenemken, bagenda katana man banta kerina. Tuhan kap permakanku. E maka la kekurangen aku i bas mbal-mbal, tah si merasenang-senangna aku. Kempak lawes si teneng permalerna, itegu-teguna aku. Ipelimbaruina gegehku, ibabaina aku arah dalan si pinter erkiteken gelarna. Aminna erdalan pe aku arah kerbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka, sebab Kam kap ras aku, o Tuhan. Ikawalindu aku desken permakan, kawali biri-biri, alu ciken ras kaya-kayana. IaturkenNdu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku ngidahsa desken temu e si medolan. Ialo-alondu aku alu namaken minak ku takalku, jenari ielaindu aku alu inemen seh riba-iba. Kueteh maka lalap Kam melias kempak aku. Kueteh maka tetap atendu keleng man bangku. Dingen rumahndu jadi rumahku si dekah umur geluhku. Pendungi kata enda jaberneh dihera tiga binanga, Sungai Krio, menda mbelang sabahna. I ja gia Tarigan mergana salah ngerana. Ula tama ku pusuh turang senina, sangap pencari mejuah-juah kita kerina. Ula si bangger-bangger ermulia kata Dibata arah kerina dampar geluhta. Ya, luar biasa ya. Lomba enda pe malah muncul merengget-ngerengget baru, anak Permata pe enggo lit. Jadi enggo banci siasah, sebab enda budaya Karo ka, nggo ula sitadingken. Jadi enda i bas kami nari panitia, mungkin sekalian ijalo kami kam, kita lit i gereja enda pe sebagai pemenang lomba TikTok daerah ngerengget. Sikap i gereja enda, mari ijalo kami kam ku depan. Juara satu TikTok, man bandu ras kami, Bapak Evan G. Tarigan, mari kam ku depan. Juara dua, man bandu pertua kami, Bapak Bunga Ginting. Juara telu, aku sendiri. Juara sada lomba ngerengget, enda la ia gereja enda, kari terkut kami panitia ku rumah. Si juara dua pe la ia i gereja enda. Mungkin Pak, juara dua, juara telu Abang Bapak Nopit. Iya. Mari ku depan enda kam. Ya. Jadi sentabi man bandu kam ketua runggun kami, kam mereken hadiahta untuk para pemenang. Si pertama lebe juara TikTok. Juara TikTok keluarga Bapak Naras, Bapak Evan Tarigan. Ya. TikTok ya. Juara sada. Juara sada lebe, juara sada. Juara sada TikTok. Kemudian juara telu, juara dua TikTok. Keluarga Pertua Bapa Bunga. Juara pertama, juara pertama TikTok rangkaian Paskah GBKP Sulu Sada. Ya, keluarga Naras, Bapak Epan Tarigan. Iya. Selanjutnya, pemenang lomba ngerengget. Enda si hadir si juara telu, juara dua, juara sada kari setoraken ku rumahna. Juara tiga keluarga Bapa Noto Sembiring. Bujur man bandu Ketua Runggun. Bujur man bandu para pemenang. Ya, semakin semangat. Bujur, silakan kembali. Gua banci. Bujur i bas kami dari panitia, Tuhan masu-masu kita kerina. Selamat hari kenaikan Yesus ke surga. Bujur.